Khut beng tak buang i sam. Lungdam ei, na tu kik vo. Na dam uh hiam? A ngaih zaw sem in khat vei lai, na dam uh hiam? A masa in ah, CMF pawlpi tawh hun zat khop theih nading hun pha hong pia i biak Pasian tung lungdam ka ko a, tua ciangin hih bang vai hong gelsak Sia Johnny hi ta leh, kong pai ma un ah, US a len ma-in vai khempeuh hong saisak Sia Thomas Piang hi ta leh, hih lai-a upa makai, sia siamah khempeuh i biak Pasian thupha hong pia ta hen. Worship nuam mahmah ahih manin ah, kei, ken kong lawpsak kul nawn lo in ah, kha sungah a la makaite, biakna makaihte in ah kong lawpsak khin uh ahih manin ah, thugen ding zong za sawm kua bang zawh khit in tua ding in ah, khaici tam lo hong tuh pak ding hi ngei maw. Lai Siangtho i tawi leh cisuk pah samsam ni in ah, hun sawt, den ciang zong dotna le dawnna khawng kithuah nuam lai ding i ciang maw. Johan a lian 2na, tuni Johan a lian 2na a neu 1 panin ah 12 zo sut khawm ding hi hang. Tua ma in ah den in ah, siapa in ah zong message-na hong neihsak khin in ah, ka zawlpa, ka lawmpa Tang Samuel pen Facebook ah Thuhoih Lahoih page kici na muh ngei uh leh tua a neipa hi in ah, amah tu laitak Southeast Asia, Asia gambup, leitaw lamah Lai Siangtho let Word for the World kici organization, international organization ah amau i coordinator hi in ah, Laos, Thailand, Vietnam, Cambodia cihte ah, mi pau tawh Lai Siangtho a lette tuate kiangah tha pia leh a hih ding dan uh tentan pia leh, a kha lam uh tha va pia in ah a zin kawikawi in ah Pasian thu sungah thapiak pen amah nasep hi in ah maw. Ko, nidang pek pan kilawm ta in ah, tulaite pau le ki best friend in ah, kizawl ta in ah tutung hih lai-ah ko kong zin toh ding uh ciang, kisuttuah ni ei ci in ah hih lai-ah hong kithuah khawm thei ka hih man un lungdam, laibu zong nung na simsak uh leh, a hoih khempeuh, idea pen bel Pasian hong piak hi in ah, ahi zongin ah kei Zolai gelh le gawmte siam lo ka hih manin ah tuate khempeuh editing hong hihsak pen ka zawlpa hi in ah, amah tungah zong lungdam ko ngei maw. In ah nung a pisak nop uh leh laibu pen hong na leisak un, ahi zongin ah Sia Ziam Pau Pu gen danin siate huhna in hong leisak kei un la, ko no kha lamah kong huhna un ah kong gelhsak uh ahih manin ah, tua dingin nung na sang siamsak ding hong thum nuam ing ei. Tutunga pen man nei-in ka zuakna pen uh a dang hang hi lo in ah, kei a dingin ka nuntakpih, ka nuntakna hong khel thu bulpite ahih manin tua hangin zong, thulu pen Khristian, a thulu neu pen leitung a khel thu bulpite cih, thulu puasak in ah, ka laibu gelh masak pen ah Khristian biakna in leitung bup a khel zia, a phadiakin nitum gam belhtak a suah theihna pen Khristian biakna hang hi ci in ah ka sut a, tua hong pian theih nadingin ah nitum gamte in ah upna bulpi a letkip uh bup bulpi nga, Tuiphum na hi a, AG na hi a, EBC na hi a, biakna nam keke tuamtuam na hi phial zongin ah Khristian na hih nak leh na up ding, thulu bulpi ngate ci in ah, tua pawlpi tangthu pan kan khawmin kei deih mahmah Lai Siangtho siam pawlkhat tawh, kei i nuntakna ka zat zia pawlkhat tawh kaikhawm in ah, camp khawng bawl, cialpi khawng bawl i pai ciangin min, sia aw, ei pau in laibu sim theih ding om hiam hong ci zel e. In ah pawlkhat bel om in ahi zongin ah, kei ngiat in zong camp khawng hong kihilte ka pianthak cilin hih teng thei leng ut mahmah ing ci in ah, mi theih dingin ka deih teng maw, tua teng ka kong gelhkhiatna khat suak ahih manin ah kei a dingin ah personal mahmah hih laibu pen kei a dingin ah thupi mahmah ahih man, hong simsak lo dingten zong lei kei le zong phamawh a sa lo. Ahi zongin ah man pia mah in ah a lei dingte mah in manpha sa in ah a sim dingte mah in hong leisak le uh tua pen, i deihna ahih manin ah man neisak hi a ngei maw. Tua teng hong gen samsam pak ni ngei. In ah, kei, sianu ka zi tawh, Ruth tawh, ka tapa tawh, ka sungnu tawh hiah holiday zang in ah hong pai in ah, Sia Thomas Piangte kiang Champion Conference a kong pai ding pen, vanlengphual panin ah hong pai thei lo ka hih manin ah, tua letmat mah zangin tutung hong pai ka hih manun Sia Thomas kiangah, Sisin pen Kawlpau theih lo na mu leng maisak un la maw, Kawlpau khawng pia lo hong helh zel kha ing in ah, ka zawlpate pawlin a theih kei khak uh le. Sisin program pen nang gel bangbang hi e no ci-in ah, sia tuamtuam in hong hopih ciang zong Sia Thomas tawh na kiho un ci-in ah, tua amau hong i letmat hong leisaksa tawh, kal nih, ka sianu in a holiday a ngah pen kal nih hih lai-ah hong zang dingin ah, nungin hong leng in ah, ni nih om khin in ah, ni nih sung bel family hun, innkuan hun zang nuam in ah, program la lo in ah kithuah in tuzan pan Pasian thugen kipan ci dan hi maw. In ah, ka nu tawh zong kimu ding dan a ka gel uh hi ven, ka zawlpa tawh ka nu hong pai ding ka cih pen uh, a cidamna deih bang zo lo ahih manin ah kumpite in ah, India puakkana leng ding pen phal nai lo maw. Tua ahih manin ah dam in ah ko amah tawh kimu dingin ah dam pai zaw ding ci-in ah khensak kik hi in ah, ahi zongin ah hih lai-a Pasian thugen ding Sisin kilak hi nai ciang tua teng phiat nuam lo. Pasian in ah a thu puak dingin hong deih veve hi inteh ci-in ah a tamsuak hi ung ei. Hi in ah Topa in ah i genkhiat dingte thupha hong piaksak hen aw. Lungdam ei. Johan a lian 2 a neu 1 panin ah sim ni ei maw. Pawlkhat a dingin ah, tang 1 tang 2 khawng i simte hang, a neu 1 a neu 2 khawng i simte hang, a lian 1 bup dektak tukum i sim cil zong hi kha thei ding ahih ciangin, na phone panun na en nop uh le zong na en un la, tua lo den in ah gen mangngilh kha ing in ah, kikhop tawp ciangin den ciang tawpna thungetna kineih khit ciang a lunglut teng om lai un la, ana hi lo maw. In ah a lunglut teng om lai un la, tua ciangin ah, i video te zong phiat ding, tua ciang live te zong bangte om lo ding. Suak taktak in ah no mimal vai zongin ah nung dot ding uh ut i hih manin ah mate. Tua ahih manin ah, live khak in ah dotna le dawnna hun zang ding i hih manin ah tua zong a utte na tusuak un ci-in ah hong ngen nuam ing ei. In ah khatvei gen phapha ni ei, ko bangmah zong ahi lo. Tangtel mit nai cia zong a pha lote, hun zat ding thupha hong pia in ah, thupha hong bawlin hun hong zangsak na hih manun a lungdam hong ko phapha hong ei maw. Laitui pan ka si ni ei tua pen. Laitui ka pai lai uh, a siapa un ah ko tangtel mit nai cia zong pha lo teng cin amah la nui ngiat lo ahih cianga, kei la ka gilvun na lianga ki-ip-ip ta, biakinn sungah nuihkhiat lela ding lang lem lian lo. Cih khat hi ei. Tua lo, Kawlgamah camp ka bawl masak penpen ahi zongin ah, thugen ka vak masak penpen hong vakpih lawm pawlkhat mu ka hih manin ah lungbang hong leng, hong leng teutau, lungbang hong zuang teutau in ah, kimuh theih lungdam ei maw. In ah, hih lai-a kimu kha i hih manin ah, denin i lasak mah bangin i gam sia phial le zong, mailam hun a khut a tawi Pasian nei i hih manin ah Topa in ah thupha namkim hong pia ta hen. Sim petpet ta ni. A nai nawng tam gen nawn lo in ah, Johan a lian 2, a neu 1 pan 12 i vekin ah simkhawm ziahziah ni in ah, tua zawh ciang thu ngen in ah i sermon pan ni maw. Kong sim ni. Tua zawh ni nih khit ciangin Galilee gam Kana khua mopawi om a, Jesu nu zong tua pawi-ah a om hi. Jesu le a nungzuite zong tua pawi-ah a kisam hi. Lenggahzu om nawn lo hi, ci-in Jesu kiangah a gen hi. Tua ciangin, bang hangin na lunghimawhna hong ko zenzen na hi hiam? Keimah hun tung nai lo hi, ci-in a dawng hi. Ahi zongin Jesu nu in nasemte kiangah, amah hong gen bangbangin gamta un, a ci hi. Jew mite in amau biakna ngeina ah a kisilhsiangna ding ngeina nei uh ahih manin, tua lai-ah tui tambawm guk, tambawm sagih bang a ta thei thambelpi guk a om hi. Jesu in nasemte kiang, tua thambelpite sungah tui a dimin koih un, ci-in a sawl mah bangin a dim sitsetin tui a koih uh hi. Tua ciangin Jesu in, tu-in tui pawlkhat suak unla, zuphungpa kiangah va paipih un, a ci hi. Tua mah bangin a va paipih uh hi. Zuphungpa in lenggahzu a suak tui a cep ciangin tui a sung nasemte in a theih hangin koi panin kingah ahi hiam ci-in thei lo ahih manin zinei tangvalpa samin midangte in lenggahzu khumte hawm masakin nei uh a, mite in a khamgawp khit uh ciangin a ngeinate hawm pan uh hi. Ahi zongin nangmah in a khum penteng tu dong na sit lai hi, a ci hi. Jesu in na lamdang a bawl masak pen Galilee gam Kana khua-ah hih bangin Pasian pianzia a neihna kilangsak a, a nungzuite in zong amah a um hi. Tua ciang ci ni ei maw? Lungdam ei. Tua 11 zo hi ei, den 12 ong ci khai nung maisak unla thu ong ngen ning maw? Vanglian Pasian aw, hih lai-ah CMF ah tuzan hong puak cina, mi hih zah zozaite hong kikhawmsak cina, nang a kikhawm dinga na deih teng lian mah hong tusak na hih manin na hopih nopte Topa nang na hopihsak inla, thanemte thathak hong piaksak inla, nang hong phawk nai lote hong kiphawksak inla, nang hong nei khin a, a lawp mahmahte zong lawpsak sansan lai inla, ka vekun Topa aw nangmah in tuzanin lawnna thak hong pia in cin Topa Jesu minin kong ngenin kong thum hi. Amen. Aussie lam nung zin uh leh, pawlpi pen Cross Vision Church hi inah, makaite upate hi zong pawlpi mite in zong zinkhuan hong pia, kal nih zinkhuan hong pia man denin a gen kha kei in amau tungah zong lungdam mahmah maw. Inah, hei, pawlpi mite pen amau hong mi sung phawk uh tam thei kei ing inah, ken kal khat ka nutsiat ciang zong phawk ngeungau zel inah, ngai thei lo zel inah, amau zong bel hong phawk uh inteh message hong khak ngekngek kei uh inah, ken zong amau pawlkhat message khak inah thu hong na ngetsak vo, tuzan pan inah Pasian thu tangko ta ding hi ngei ci inah, Aussie lamte in zong tuzan i Pasian thu gen dingte ngapsak inah a kihong na om uh leh Topa in hong lawng ding hi ei maw. Kana mopawi pen ka gen zong pawlkhat inah online pan khong na za khin uh tam thei kei ing inah, kei i teci, kuate hiam cih dan leh tecimony, testimony, Mangten testimony a cih pen ei miten tecimony ci suk ziau inah, kei i teci Lai Siangtho sung pan Kana mopawi in gen kha sa pen ka hih maninah, tua la sut kawm la hi, la, nidang zah inah thuk sut lo loin kei teci tawh helh khawm inah tuzan i kimuh i kithuah cilna zong hi ahih maninah mawte, tua dan inah hong gen ning ei maw. Tua mah inah, Kana mopawi pen Judahte inah lenggahzu a cih ciang inah lungdamna gensakna hi ve. Tua hanga lenggahzu honpi Topa in bawl, lenggahzu tampi bawl a cih ciang lungdamna thupitak Topa in guan kik cihnopna zong hi pah ei maw. In Judahte inah joy, happiness hi lo, kipakpak, lungdampak cih lo inah sungtawng pan hong phulkhia, i tuahkhak thu tawh kisai lo a, bangbang i tuak phial zongin a kang ngei lo i sunga lungdamna Pasian in hong piak pen amau tua pen happy ci lo inah joy, lungdamna, sungtawng pan lungdamna ci inah circumstance i tuahkhak thute in a suksiat theih loh. Tua pen etsakna dingin lenggahzu na zang zel unah Topa Jesu in tua hanga lenggahzu na, tui pen lenggahzu na na suaksak inah. Dena i Lai Siangtho simna na et uh leh Judahte biakna dingin a kizang thambel mawte, tua guk bang pha ding, tua tui pen lenggahzu suaksak a cihnopna ah na biakna uh ah kei kihel lo ka hih man lungdamna om nawn kei a ci zong hi pai ve Jesu inah. Tui dang zang thei e, a hiang biakna kizang tui tektek a zatna pen na biakna uh ah lungkim nawn kei uh teh, bang hang kei kihel lo ka hih man a ci Topa Jesu in. Tua ahih maninah na biakna uh ah kei hong kihel leng lungdamna guntui bang hong luang kik ding hi ci-in ah Topa in ah tui na luangsak ahih maninah tua lungdamna tawh kisai Kana mopawi zang in ah teci tawh helkhawm in ah sut ding hi hang. Na ready ta uh hia, na man uh hia? Ready maw? Ok. Tit ni tong ci-in ah i pan mai ding hia leh. Ka neu lai. Ka neu lai ka nuten ka phone hong khoih zel ning na telsiam un la. Ka laptop hong tawi lo, ka slide ka projector slide ding hong tawi lo ka hih man ka phone panin ah ka PowerPoint ka thugen ding hong en maw, ka thugen ding ka golh teng en ding ka hih manin ah, siapan zong bang hang a phone khoihkhoih na le na cih uh leh, nung tuzan bebek nong maisak ding hong thum nuam, cil lum a nong valh ding hong thum nuam ngei, online ah hong ko kei un hi hangin a cih khat zong kigen khol nuam a ngei maw. Ina, ka nute nidang ka neu lai uh, Kawlgam ah, Kawlpi ah summer holiday, khualum hun maw, sangkhak hun holiday zang ding ang paipih uh na. Nau donna dan a muchu sang ang koih uh ahih ciang a, kei zong kal khat hiam, ka zi ka khuai, Kawlgui dawk liang a kiko ngei sam kai ve muchu sang in ah. Tua hang a tit nit tongte pawl maw, zong them khat ciamteh lai hi ngei. Thunai nong tam lua, i thuluang lut king. Lungdamna kong genpih nopna pen, hong siang gen suk pah mai leng. Malaysia ah, Kawlgam maw, India maw, Malaysia maw, a lungdam lo mi na hi uh leh, Pasian sungah lungdamna nei mi na hi kei uh leh, Aussie maw, America maw tung leu cin zong lungdamna na om tuan lo ding hi ci hong gen nuam hi ngei. Malaysia pan, India pan, Australia hong tung, lungkimna nei lo a, gui awk a, amau le amau kithat a, zu in a that, khangno mahmah lai, zu in a daw, zu dawn a, amah le amah a kidawn lum ei mi zong om e. Bek loin innkuan ah zong lungkimna nei lo in ah, nupa kal ahi ta leh, tate tawh kikal ahi ta leh, lungkimna nei zo loin khitui luang a, gawng lawh liang a, lungsim cina pen America hi ta leh, Australia hi ta leh, a koi a koi a pai leu cin zong lamdang tuan lo om veve ahi ve. Oswald Chambers kici nidang in ah Mangkangte mi minthang mahmah khat in ah, a sih makuan in ah leitung 30 vei val a zinkualh khit ciang, hi ei aw, khat vei zinkual hi lo, leitung bup 30 vei val a zinkualh khit ciangin ah laibu khat hong gelh in ah, a koi a koi a pai leng zong zato in mah na na om a, hanmual mah na na om lai manin, leitung pen a koi a koi a pai lecin zong haksatna mah om hi. Ahi hang tua kawmkal ah a lungdam mi na hih nop leh Pasian nei in, Jesu nei in ci laibu na gelh. Tua ahih manin Malaysia Pasian sungah lungdamna nei mi na hih kei leh Australia hong tung lecin zong lungkimna ngah tuan lo ding. Aw, nop tuam maw, nuntak nuam tuam, O plus i lauh kul nawn lo cih a bel, tua tawh lungkim na hih uh leh bel ngah mah ni uh teh. Nisim i cinat khak leh zong kumpite in hong huh veve ding cih ciang a bel nop tuam mah. Ahi zongin ah tua pen kum khat kum nih hong om leu cin sungtawng pan lungdamna Pasian hong piak na neih kei uh leh cimtak hun hong tung veve ding e. A bang hang hi lai na pai kha peuhmah ka le na cih hun hong tung veve ding e. Nung in ah nupi khat tawh kiho in ah, hih dan ding sa leng Kawlgam ah om suak mah ding hi veng hong ci e. Bang hang maw ka cih leh, ka ta in Pasian um nawn lo. Mangkang gam pen a tamzaw in Pasian taisan ta hi ciangah, nung kum 20 sunga mi million 20 val in kei tapidaw hi nawn lo ci ei ve Mangkangte. Khua khat, innkuan khat hi lo ei maw tua i gen. Million 20 val. Zomi minam bup zah a tul val in tuma kum 20 sungah ken kei tapidaw hi nawn lo, kei Khristian hi nawn lo a ci e ni tum gam. Tua pen tua nupi nun ka ta in Pasian a taisan lawmlawm ding sa leng, Kawlgam ah na om khinkhian leng Pasian thu a kipattah thei zaw mah ding ven ci-in hong kap ngeungau e, inn hong pai in ah. Tua ahih man Pasian i neih kei leh bangzah ta in gamdang nung tung zong un ah, leitung nuntakna them nuam tuam zaw mah inteh, ahi hang nangmah hi veve ding na hih manin a mun kikhek phial leh zong na sungtawng pan lungdamna na neih kei leh, lungsim cinatna mah, lungkim lohna mah in hong nawk veve ding man tua mai in ah tuni a kithawi khawl ding a deih hi hang ei aw. Piangthaksa na om uh leh zong na lungdamna uh mansuahna om uh leh limtak na ngai unla, piangthak nai lo na om uh leh zong limtak nong ngaihsak ding uh hong ngen nuam ing in ah. Pawlkhat in ka ip sawk zel pen pawlkhat in ah, hong ci thei in ah, hong maisak unla, a kiphasak a ip sawk hi lo zaw in thu ka ngaihsut luat ciang, ip sawk leng ngaihsun hithiat thei zaw ka hih man. Tua ahih man i dan a lamsiau khong pai leng hi ci hiathiat in pai leng thu ngaihsun thei zaw e maw. Tua lo ka i cih latlat ciang a pen manawh khat nei kei a pai hi leng kilawm ka hih ciang a. Tun kong suahtak mahmah le ka ip hong sawk mun mahmah ding hi ngei ci khat. Columba Marmion kici Ireland te Pasian thusut siampa in hih bangin na gen hi ve aw. Joy is the echo of God's life within us, ci-in ah. Lungdamna i cih pen Pasian i nuntakna ung echo, reverb ci ding maw? Mixer hoih pen in echo nung pia pak thei dia, den ciang phiat kik ziau nei maw? CMF, echo pai ta hia? CMF, F, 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 CMF, F, F. Pai lo maw de. I pai, a senpi kei leh ngah e. Eng ka cihnopna tua a thawn pen mawte, telsiam hang mawte. Pasian i lungdamna pen in ei ung nawkkha in tua a thawn pen Khristiante lungdamna hi ci. Pasian lungdamna nang sung pan ung thawnkhia ding hi ci. A dang khat hong sim lai leng. Hih lai-ah Sam Shoemaker kici pa in ah, ka zawlpa bel hi lo maw, Sam ahi hang. The surest mark of a Christian is not faith or even love, but joy. Khristian khat pen tapidaw takpi mah hi, mi piangthak takpi mah hi ci a kitheihna pen upna zong hi masa kei, itna a nei hiam cih zong hi masa kei, a lungdam ngeungau hiam cih hi ci. Lungdamna tawh kidim hiam? Khat gen lai ni. Billy Sunday kici pa in ah, if you have no joy in your religion, there's a leak in your Christianity somewhere, ci. Lungdamna nei lo na hih leh na biakna sungah na tapidaw upna a tawkeh mun khat om hi ding hi ci. Na kiang ua tek na len unla nang na keh pian hiam na kici dih vo. Biakpiakna i piak hang zong lungdam nawn keng mawte. I va kikhop pongmawk hang zong, i khasum tan lawh, i ni tha tan lawh lianga biakinn i pai hang zong tha ngah nawn keng, lawp zo nawn keng a cihna mu leh a tawkeh na hi ta ve vo. Na biakna ua mun khat tawkeh hi ta. A tawkeh na hih kei uh leh Jesu nei kha ngei lo. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu pen lungdamna tawh kidim ahih manin ah, amah tawh i kisukkhak ciang leitung in a suksiat theih loh sungtawng pan hong phul lungdamna kinei ahi ve. Tua kong gen laitakin ah na telkhelh loh ding uh, kipak i cih ei pau a, happy, lungdam pak. Khat in love gift letsong khawng hong piak ciang a, lungdam. I zat khit ciang lungdamna bei, tua dan hi lo, Topa Jesu hong piak pen. Tua pen Mangpau a happiness kici in ah, Jesu hong piak pen joy kici in ah. Bangbang na tuak zong a, sawltak Paul thonginn sungah a om laitak a zong 160 veival, lungdam un, kei zong lungdam ing ci thei lai hi ve aw. Tua pen hi ve i cih maw. Uplasi in hong man phiat leh zong Topa sungah lungdamna, i paina khempeuh ah, i kim i pam tawh kisai lo a sungtawng pan i neih pen hi, tua lungdamna hi i gen pen. A gentehna in hih danin gen leng, i pa maw, i nu maw si in ah, ei dah mahmah. A luang kiangah tu pen, i lawm hoih mahmah pen in i pa gal dingah hong pai i muh ciang, dah mahmah hi napi hang i sungtawngah nuam nam ve mawte. Na tuak ngei uh hia tua pen? Kei ka pa in hong nusia khin ahih cianga, i nute maw, i pa, i sanggamte maw in hong nusiat ciang, na mahmah buangsa mai ve. Tua pen ei khitui luanga om pen, i it mahmah khat in hong gal leh pen, i sungah lungdamna khat om mawk hi ve, i khitui luang napi in. Tua pen hi ei tuzan a i gen pen maw. Tua thawngkiatna in zong a suksiat thei lo. Leitungah nasep suplawhna in zong a suksiat thei lo. Nasep neih lohna in zong a suksiat thei lo. Nuntakna lungdamna khat. Tua nei na om uh leh, nasep na neih loh uh hang, Pasian tungah lungdamna nei veve ding na hih manun ah, inn tung pan khawng diangkhia lo ding na hi ve vaw. Tua ahih man, tua hamsatna ei sungah om ahih man, tua lungdamna i ngah kik theih nadingin hong gen hi ngei maw. Tua lo in ah a Pasian thu lo ah zong, en leng leitung thu bek ah zong, Judahte, Jew mite, tawm mahmah napi un, bang hang hih zah lawhcing hiam ci a kikan ciangin ah, amau pen lungdam dan siam ci sei vio. I tel dingin ah, Judahte pen, Israelte pen AD 70 a biakinnpi uh a kisuksiat khit ciangin, Leitung khempeuh ah Pasian in thehzak in ah, mun tuamtuam ah pai un, a tawm pen hi gige uh, ahih ciang mi simmawhna thuak gige. Germany ah million 60 Adolf Hitler in a thah ma zong pen a lamdang mahmah pen hih Judahte tawm mahmah napi un, Europe bangah pen 1950 ma dong inn mun nei thei lo uh ahi ve. Ahi hang a lamdang mahmah pen inn mun neih khuan nei lo un. Ahi hang tua gam sungah hauhna a tamzaw pen amau khut ah om hi se. Leitungah ban kici a bawl masa penpen Jew-te hi a, Israel-te. Bank i cih pen. Ei miten ban. Kei ka nun mi gam min zong phamawh a sa vet lo. Min ngaih taka France khong ci ka nun pian tit ci sok ziau le lai cianga ban ci no. Bank i cih khong zong Judah ten inn mun nei thei lo na hang tua gam hauhna teng amau khut a om zen hi ve aw. Tua hang a haza lo mai uh e maw, kim a pam a ten. Ei zong Malaysia khong inn mun khong i neih thei lo zenzen hang Pasian in thupha hong pia le maw, inn mun nei theite sang zong thupha tam kisang thei zaw e. Ina, Judahte pen bang hanga tua zah a thupha ngah uh hiam ci kikan ciangin a, zingsang a thawh simun a kammal masa pen uh Modeh ani, Modeh ani hong ci vawle. Modeh ani cih ciangin a, Mangpau bang a mang taka gen gelh ding hi leng maw, I thank you. Ken lungdam hong ko ing cih ding ahi ve, Mangpau bang a mang taka gelh ding hi leng. Ahi zong a Judahte a pen ken lungdam hong ko ing ci masa lo un a, zingsang a thawh phet uh a kammal uh a pulak masak pen uh lungdam hong ko ing ken ci pan mawk uh ahi ve amau. A ken pen a tawpna hong pai in a, lungdam pen a masa hong pai. Tua hanga amau pen tawm mahmah le uh zong lungdamna tawh kidim uh ahih manin leitungah lawhcingin khansau uh hi kici zen e. Zingsang tho phet khong a hang om lo a heh pah pian ci maw. Bang ci na hia ci lawm ci leh tho khial ci. Tuni peuhmah thu hong gensak uh leh hell gen ding ci pah leh kilawm deuh maw. Tho khial kha. Amau a pen tho phet Modeh ani, lungdam Topa cih tawh kipan hi. Lungdam Topa. Tuma kum 60 lai-a nungak siangtho nante Notre Dame ah America. Amau pen nisim a nuntak ziau kibang ahih cianga, a nuntak ziau sit ding ci-in a, kum 60 sung ki-enkhia hi ve. A lutcil ni uh a pana lai kiciamtehsak in a, a lutcil ni pan uh a lungdam dan a siamte le lungdam a siam lote hong et khop uh cianga, a phunphun, lungdam dan a siam lo, mi na khat peuhpeuh hih leh zong, a hoih mahmah leh zong, hoih na ven a ci teiteite maw. Siam na ven, na ven. Ai ke, Lamka lam sanggam paite pau leh hi lele maw. Cina. A siate khat un a, i kammal sungah hi lele mahmah lakhia leng khangto lo ding hi ve hang aw ci. Hoih mahmah na ven. Hoih lo tel ei voi, siam lo tel hi lele. A tua hi lele, hi kha leh cih a tamte pen lungdam taktak ing e a cite sang kum 7 bangin si baih zaw uh hi ci. Khantom zaw, bek loin lungsim cinat hau zaw, ihmut theih loh hau zaw, sikhang hau zaw ci. A nisim nasep uh a kibangte pan a ki-en e. Tua ahih man lungdam dan a siam nuntakna maw. Dena Aussie hong tung le uh cin zong, America tung le uh cin zong, Pasian sungah lungdamna na neih kei uh leh na lungdamna uh sawt khan kei inteh ka cih pen. Bang hang a tua hong gen ka hiam cih leh, nung deuh in a Dinia Danari kici, Iran gam a Muslim hi in a, a nu tapidaw hong suah ciang, Muslim ten bawlsia ahih cianga taikhia un a, Saudi Arabia tai un, tua pan a America pemta a lut uh e amau. Christian hi. Ahi zongah aman laibu hong gelh in a, The Ungrateful Immigrant ci in a, a lungdam lo pemta cih laibu hong gelh ahi ve. Aman bang gen hiam cih leh, America ka tun uh ciang ka nu tawh ka haksatna teng uh bei ding, lungdamna kim ding ka sa un a, ang America ka tun ciang America zong hamsatna na om veve, inn mun zon mah haksa, nasep zon mah haksa, na mah sep kul, khua-ul mah luan kul, tungsiahte mah maibiakna kul veve. A lungdam lo pemta hing cih laibu hong gelh e nung a, The Ungrateful Immigrant. Tua ahih man a kei gamdang na len ma uh lungdamna vom sang lengsak nuam lua hi ngei aw. America le Aussie pen vantung hi tuan lo ahih ciang haksatna na om veve ding ahih ciang sungtawng pan a phul i nawkkhak bangbang hi ta leh Topa kiang lungdam si nge cih i neih theih nading tua kideihsak lua hi hang. Kana mopawi ah Topa Jesu te kisam. Khuakhat ahih kei leh innkuan kinai hi limlim ding uh, a nu a pate tungtawn pan Joseph maw Mary tung pan kisam, mopawi sim ding kisam kha ahih ciang maw, a pheihsa ngah kha ci ni. A man hia? Ka siam hia? A pheihsa ngah kha, a va pai uh. A va pai uh cianga a tangpi in ah Judahte a pen mopawi kal nih kizang ei. Mopawi pen kal nih kizang in ah lenggahzu tawh an tawh vak ngekngek hi mai. Tua hang a Lai Siangtho in inn na lam zawh matan zi nei kei in ci hi ve Judahte paunak ah. Cihnopna ah pawi na bawl zawh kei ding le zi la nai kei in, kikhol phot in a ci e. Pasalte thapiakna ah maw. Tua pen amau pawi hong bawl ding ciang uh a tanglai a i pu i pate a tong dan pian ahi ve. Upa lamten thei kha ngel un cin. Maw, song khawng a phut ding uh ciang i pu i pate a ton uh ciang kal khat khat kal nih nih khuabupna sem lo a, lo kuan lo a, zu le sa a vak zawh ding uh leh a tong pan uh ahi ve. Tong un ah song phut uh maw nupaten. I pu i paten bang a phut ngei lo, a hau pakte khawngin ung tong a song a phut uh leh pen a tung a pak kikoih pen a vekin a keu suk ma in ah a nupate zekin a si uh hi ci liang e. Tua dan a Judahte, Zo ngeina kihilh nai dihdih lo ahih ciang hong pai ni maw. Pawlkhat lunglut tuak mel kei uh cin a. A lunglut ten bel hong limet mahmah uh. Tua Judahte pen kal nih sung khawng pawi nei zel uh, mopawi. Mopawi pen lungdamna tawh kidim. Tua pen khuabup sam ding un ah, na lo uh na kuan kei phot un, na na sem kei phot un. Ko lungdam pawi ang lungdampih un ci-a a sam uh ahi ve. Tua hi ciah mi lo kuan lo ding, min na sem lo ding, nang hanga min kal nih off day la ding danin tuan lecin. Telsiam maw? Tua pen mi teng pai muaimuai, kal nih sung amau din lo kuan lo na sem lo a pai pen. Lenggahzu le sa le an a dil a a piak ding kim lai pen uh a hun bei nai lo a, a lenggahzu le a sa hong bei mawk e. Hihte, a sa ka cih pen ei telsiam ding ka gen hi maw. En zu le sa maw ci a, pawi peuhpeuh ne, pawi khat peuhpeuh om le ei Zomiten sa mah duh i cianga kituah. Tun bel hong gen kei ning in a, ten ciang an hong taih sawm kha leu cin. An ne hi ning ei aw. Ne. Kal nih sung pikpek, kei pawi bawl ding hong pai vo, ken hong vak ning e a cih pen. A kal nih bei nai lo a lenggahzu bei. Tua bang a om ngeingei le Judahte i upadi, kamhau upadi i cih dana, pawlpi upadi i cih dana, thukhun i cih dana, Judahte upadi pen. Tua banga pawi sama mi lungkima lenggahzu le an a vak zo lo pen, zum kong mang kong kitut theih hi cih thukhun nei uh ahi ve. A nuntakna bup uh buai thei bek lo in ah maizum mahmah uh ahi ve. Ei a ding kingaihsun leng ei zong i mopawi a mi an ne ding ang pai liailiai in hong pai khempeuh niangtui ai kei le a cui khat peuh le an vak zo kei leng kimaizum ding ahi ve maw le. A zum ding dan uh. A pawi hun bei nai lo. A lenggahzu bei ta. Tua tak cianga Mary in ah a haksatna uh thei ahi cianga pai phei in ah Topa Jesu kiangah a tapa pen Pasian mihing hong suak Emmanuel ahih lam vantung min a gensa hi cia thei ahi cianga, hih tia ding bang hiam khat hihsak in a cih leh Topa Jesu in bang ci a leh, Nu aw, ka hun tung nai lo hi. Gitloh vai na sa uh hia? Ka hun tung nai lo hi ci hi uh hia? Bang hang ka hun tung nai lo hi ci ai tam? Johan Lai Siangtho sung na sim uh leh Topa Jesu in ka hun, ka hun cih kammal na zang zel ding in ah, ka hun a cih pen singlamteh a zot ding ciang ka hun tung ta ei ci a man. A gennopna ah tua nupa thakte a maizumna ding uh ka liahsak ding hun tung nai lo. A maizumna uh ka liahsak ding hun pen singlamteh ka va kikhai hun hi. Pasian mai-ah ding dinga, Pasian in thu khen ding ciang a mawhna uh hanga zuma a om ding uh, a cin zawh lohna zuma om ding pen uh ka liahkhuh ding hun singlamteh pen tung nai lo. Guaktang banga Pasian mai-ah a din ding uh ka liahkhuh ding pen, kei guaktang ka kikhai ding hun pen tung nai lo ahih man, bang hang hong sawl na hiam, ka hun tung nai lo a ci. Ang i Topa a hoih dan. Tuate a ding Pasian mai-ah liahkhuh ding hun tung nai lo napi, leitungah thupha pia veve hi vio, liahkhuh veve hi vio. Ken hih pen ka nuntakna tuan kha ka hi a. Nung theihsa tek mah bang un ah, innsung nuam lo pan hong khangkhia ci mai ni, a tom a i gen leng. Pawlkhat in zong ka tangthu pawlkhat zong za khin ni uh cin. Ka nu le ka pa pen ka neu lai kilai thei zel in ah, ko ka nu tawh galtai thei zel inn pan. Khat veivei zan khuavak a ka pa zukham a veng dingin kong lamah ka ngak hun uh om thei maw. Nu le pa kivua thei zel uh ahih cianga. Nu le pa hong kikhen, kei ka nu kiang om, ka ute pawlkhat ka pa kiang om. Tua bang kiom in ah, ka nun zong zingsang pan a zu dawn thei ahi ve. Kei lah tua lai khamtheih su lailai. Number 4 su. Kisun, kikap, kisun, kisun ci zaw mate en. Number 4 kisun. Nipi sang kah ngei lo. Kah, kum khat hiam khat kah kha in a ban kah nawn lo. Ka nu le ka pa biakna mi lo ahih ciang biakna sungah khangkhia lo ci pak ning e, tom in gen in. Tua pen ni khat ka nu, tu tung amah zong pai thei leh a tungah lungdam a ko ding ci veng, den ciang tua hong gen ning in ah. A ci hong eng gawp e. Hong naipak ci mai lo diam mawte, ei pau in ah. A ci naipak hong yellow in, a mit khawng yellow in ah, zato phuak kul. Kipua. A sin teng sia gawp ta ahih cianga, siavuanten a nungta zo dinga lamen mel lo. Ahi zong kei lah gina lo lai, ko lah meigong tagah hi lai. Tua peuhmah ka nu hong si leh pen, ka nu pen Kawlgam pan hi in ah, Tonzangte hi in ah ka nu. Lamka a Kawlgam mipih u le nau tam lo ahi ve. Ka pa lam a tamzaw hi in ah, ka nu le ka pa lah a kikhen siang ahih cianga, ka pa lamten tavuan hong la thei lo ding, ko maizum lo ding, na telsiam uh hia? Maw, kipangpa lo ding, kimaizum lo ding ahih cianga. Kei a piangthak zong hi lo, biakinn zong a pai ngei lo pen. Biakinn ka pai di, ka pai mi nung muh ding zum. Ka hih cianga, cikmah hun a ka thawh ngei loh hun zing nai 4 a tho. Tho in ah biakinn ah va pai ka hi ve. Mi hong muh ding ut lo, zing khua mial lai-a pai in ah va tu. Kei bek ding ka kisak leh nupi khat in thu na ngen in ka lut cil a bang lau dektak. Biakinn sung nangawn lau. Zian mate. Tua pen va tu in ah, ka thungetna zong tomcik hi, sau nget zong siam keng. Topa, Pasian aw, om takpi na hi leh, lungkim takin ah, kisa thei takin ka nu ka vui theih ding matan hehpihna tawh hong sisak nai kei in, ci-a thu va ngen ka hi ve. Ka um takpi maw, Pasian om takpi maw, Khristian biakna man takpi maw, zong cian nai lopi a, ka cihmawh man a va pai e. A piangthak zong hi lo. Paikhia, a sawt, a tom a genin ka nu hong dam ahi ve. Tua zawh sawt lo ciang Pasian ka nuntakna hong khel. Ka nu hong cina kik, a sin natna pen a khuak ah hong tung. Kei zong hong thei nawn lo. A ciah ICU puak kul, emergency puak kul pua, kal nih sung zato in a kikem kai ve vua. Hangsan takin gen suk mianmian leng, ka inn mun uh bang zong a zuak kai ve vua. Ka nu kietsak nading. Ahi hang siavuante in ah, na nu dam zo nawn lo ding. Hih lai a sisak ding maw, inn a sisak ding hong ci e, kha nih khit ciang. India sum teng 40 val bei khin. Inn mun khawng zong kizuak khin, a dang khat pen pong khin. Cimawh lua kei tua piangthak khin ta e. Pasian piangthak nang pia khin in, ka Lai Siangtho len in cimawh lua kai cianga, Topa ka nu nuntakna a masa a maizum a ka vui ngam loh ding lai in hong kepsak khin na hih ciang, tun bel nang thu thu hi ta hen ci-a ka nu ap e. Tua pen 2017 hi in. Siavuanten a si dinga ka nu hong ciahsak uh pen, Topa thupha tawh dam la ci kei uh e hang tuni dong dam. Dam bek lo in ah ka nu zong kikhel in ah, zu le sa zong dawn nawn lo in ah, ko biakinn pai khawm thei maw. Man zingsang nai 4 sim a kei ding thu ngen ta e. Ka nu a ding a Pasian kiang ka thu va nget, thu ka va nget nai zah lian a ka nu nisim a kei ding thu ngen ahi ve, nai 4 lian lian a. Kong gen nopna pen ka pianthak hun tung nai lo. Ahi zong a kei hun a tun ma nangawn a ka thunget hong dawng Pasian hi ve. Maw. Nang a ding UN te lam pan hun tung nai kei kha mah inteh. Ahi zong vantung leitung a tawi Pasian in hun sa peuh leh, amah tawh kizom peuh leng Topan i omna munmun ah a hun tung nai lo hi napi, tun thupha pia khol ning ei ci thei e maw Pasian in. Tua ahih manin hihte nupa ding a maizum uh Topa Jesu in singlamteh a liahkhuh ding hun tung nai lo. Ahi zongah Pasian pen itna hehpihna tawh kidim ahih ciangah Topa Jesu in sepsak veve. Tua tuite tuang koih unla, tui hong dimsak unla, dimsak phitphet. Hun ngah hi leng hih thulu bekbek pan maw sermon 10 bang gen theih ding e. Topa na lamdang na muh leh, na muh nop leh thumang in zong cih theih ding e. A thambel a tui hong sung un a cih ciang thumang kei leh uh, lenggah zu suak lo dih ven mawte. A nasem teng zong thumang, a hang tua lampang hong genpih sawm lo ka hi ve. Gen nop tam lua, a hang zan khuavak kha liang zing ciang nasep a kuan zo lo bang om kha ding na hi ciang bua. Tua tui hong sun khit uh ciang lenggah zu hong suak. Hih nupate lungdam ding dan, lungdam ding dan. A zumna teng uh, a maizumna teng uh Topan liahkhuh hilhel a lungdamna phulsak hi ve aw. Ko, ka nu tawh ka gen thei zel vua. Innkuan hoih pan kikhangkhia lo ahih man Pasian nasem i hih hang mi simmawh zong kituak veve. Amah bel a khang a sia khang hi lo ahih man tua dante tawh teh dingin muang khang e a ci nuam zong om e. In, i mawhna khawng zong om uh thei mahmah khawng zong om. Ahi zong ko ka nu tawh kigen zel in ah, nu, Pasian in i hoih lohna a theih zah tuaten thei leh hong simmawh tak unte maw ci zel e ko. Pasian in i hoih lohna a theih zah tuaten thei leng simmawh tak unte. A hang hih zahta i cingtak loh hong thei Pasian in ah hong it veve a, i zum nading hong liahkhuh a maw. I zum nading hong liahkhuh a, amah sungah om lungdamna guntui i sung pan phulsak veve. I haksatna pen lenggah zu khum hong suahsak Topa tung lungdam si hang e maw ci ka hi ve. Sem in ah Lai Siangtho siam a deih mahmah pa pen a min Henry Nouwen hi in ah. Henry Nouwen in bang gen hiam cih leh, Topa Jesu in ah kei pen lengkung ka hi ci mawte. Kei tawh kizomten gah suang ding. Min a man tua zang a, nang pen lenggah na hi in ah, nang lenggah na hih leh min hong suk ciang maw, hong suk dikdek ciang thuh sawm kei inla, lenggui, lenggah a pha mahmahte pen su tektek leng a zu khum tektek hi ci. Na telsiam uh hia? Lenggah bangin hong kigawi zan ciangin ah thuk kei inla a zu khum luangkhiasak zaw in ci. Guai, hehpihna tawh Pasian na nei dih uh, Jesu na nei dih uh. Kana mopawi a maizum a thuak dingte bangah i zumna hong liahkhuh in maw, hong liahkhuh ciangtan bek a khawl lo in ah, lenggah zu bangah a lungdamhuai nuntakna hong luangkhiasak hi. Luangkhia thilthial bek hi lo in ah, hia na sim uh leh a let a luangkhiasak ci e mawte. A masate sang khumsak zaw ci lai mawte. Bang hanga a hun ciang bek pia lo a Topa Jesu in a dim let a koi a leh, na ciamteh uh, tua na gelhkhiat nop un na gelh vo. Pasian kiang pan hong pai thupha ahih ngeingei leh a hoih pen mah hi ding. Pasian in a laihawl pawl hong pia ngei lo. Pasian in a hi thilthial hong pia lo. Pasian kiang pan hong pai hi leh a best hi ding, a hoih pen mah hi ding. Aw nang tua nang telsiamna a hoih pen hi lo mai thei. A hang a khonung a na et kik ciang a hoih pen ahi ngel mah vele, Pasian ei sang theih zaw a tua teng hong tuaksak ahi vele ci ding na hi ve va maw. Melbourne ah ka upa pau Pa Thang Bik a cih uh khat om e. A lawmteng Aussie tung ta. Amah tung nai lo. Amah zu dawndawn pen uh bek lo a, a tanupi pau ahi ve amah. Mi khempeuh in, pawlpi khempeuh in sabawl ding nei le amah. Amah bel kikhawm lo, ahi hang sabawl a pang. Tua dan na om uh le Topan tuzan hong lawng hen maw. Nidang ko pawl kibiakna mi lo ahi ciang, ahi hang lungdam bawl ciang a sa at ding ang kideih. Ka pianthak khit ciang, sia ka sep khit ciang ka ngaihsut pen, a piangthak khempeuh in tutung lungdam bawl pen sa at uh hen la, piangthak nai lo sa at ding teng kikhawmsak le uh a ci pian ka hi ve ke. I telsiam hia? Ei pen a khamisa teng bekbek kikhawm in, a khami lo teng tanu a zang zel i ciang a. Khat veivei khami teng in tanu na sem un la, a za ding a kilawm zaw teng khong zasak zel leng zong maw. Ka Pa Thang Pi uh ka upa pau un bang gen hiam cih leh, ka lawmteng pai khin in a kei lungneu a om, zu dawn ngekngek. Ahi zong a kum khat ka ngak lai sungah Pasian in hong lawng in pianthakna hong pia ci. Tua hi kei le kei piangthak lopi a Aussie tung ding in a, zute la lim zaw la kiman zaw lai ciang si pah ding hing. Ahi zong Topan piangthaksa mah hong tungsak nuam ciang piangthaksa tung hing ci. I piahtana tuamtuamte en thei hang. Ahi zong in a Pasian kiang pan ahih nak leh i nunget kik ciang i thupha lenggah zu bangah i thupha hong hi veve ding hi aw. Tunin tua lungdamna a deih i om tam? Johan a lian 15, a neu 11 sungah Topa Jesu in a nungzuite kiang, hih teng khempeuh kong hilh hi. Bang dingah hong hilh ka hi hiam? Kei sunga om lungdamna no na neih theih nading uh ci zen hi ve aw. Mi pawlkhat in Pasian i ngaihsut ciang a heh gemgam den ding. Kei bang ka neu lai Pasian ka ngaihsut ciangah mei tungah putek dan khat a tu pian luan ding dan tuate. Tua dan tuan na mu le Pasian tua bang hi lo ahi maw? Pasian i pu hi lo ahi. Tua lungdam bawl ciang putek dan khat a tu dingin a thumangte letsong muam phum pe zel. A thumang lote ciang tawh tawsat zel tene. Tua dan dingah tuate. A hiang hih Lai Siangtho ah Johan a lian 15 na sim uh le Topa Jesu in a Pasian sunga om lungdamna ci zen hi ve aw. Tua na neih theih in i Pasian pen lungdamna tawh kidim hi ve aw. Tua pen Jesu tawh kisukha leng Jesu in amah lungdamna ei hong pia nuam ci. Tua lungdamna nong nei uh ciang maw, CMF te, limtak na zau uh tua pen a lamdang dan. Jesu tawh kisukha leng maw. Kei ka pianthak ma number 4 guk vei khong khawl sawm kai ve. Khat vei bang a om lohna khua cih khat ah ka u in hong samin ken mu veve. Na lawtai i guih tangteng zek mang na lawtai cianga zon cih takah zongin a mel uh kithei ahi cianga ei zong i mel min hong thei lel ahi cianga ei tawh mel kibang piante va hopih leng amah hong a lampi ding hilh kheukheu ve. Hong taih ning bang ci lai leng kinawh semsem. Ai hang guk vei bang khawl sawmin kha thum khit ciang khong tuk kik zel le haksa pi a guh le tangteng na khawlin kha thum khit ciang khong tuk kik zel, tuk kik zel. Zawl lui neih khelh mah bang i mang khong hong veh ei ve. Ka zawlpa in thangah a la se. Ka zawlpa tangval lai hi ang a giltui pian in a lungmuang luai cih khat na telsiam mai un maw. Ina sawt nawn lo kha ding hi. In i mang khong hong pai zen hi ei number 4 pen maw lamdang dan. I mang a hih sawmin kikap dek lian in kikap mah liang a khang lo. Guk vei khawng khawl sawm e, mun tuamtuam va om kawikawi zel. Ahi zong ka pianthak Jesu kiang ka nuntakna ka piak takpi pan number 4 sanga nuam zaw amah sungah lungdamna Topa in hong pia e. Sawt a kikhom zaw. Ka kim ka pam a thupiangin a saikhak loh sungtawng a lungdamna. Lenggah zui na etsak tua kong ci khin ve maw. Tua lungdamna Topa hong piak nuntakna thak pen vanglian lua ahih cianga Topa thupha tawh kum 13 val khinta khatvei zong tuk kik nawn lo hi ngei. A kiphasak a ka gen hi kei. Ka Topa in hong kem ahih man hi. Philippi a lian 1 a neu 6. A bul hong patpih Pasian in a tawp dong hong zawhpih ding hi. Topa kiang na nuntakna na pia takpi sin dih. A zawh sawm hi veng. Nguai ham lai pak ni ngei. I kihawh ding zong hamsa hi ciang maw. Piangthak lo khempeuh khut hong lik in hong ci leng kuaman lik lo ding na hi ciang aw. Hong ci dah ni ngei. Ang no le no kithei lel uh cin ah. Ka zawlpate khua ah Mizo gamah, Mizo gamah mi om khempeuh sang Mizo gamah piangthak tamzaw ci se uh ei ve. A mi khempeuh sang a piangthak tamzaw. Pawlkhat 10 vei bang na piangthak uh hi ding ahi ve. Ei na. Piangthak lo na om uh leh hong to ni ngei. No tu le na heh mai un la. Ang, a nem mahmah in hong hehsak sawm ni ngei. Heh lua se lua nung piangthak khak ding uh deihna in ah. Siapan tuang cih mahmah cin. A hoih lamah seih piatin piangthak kha. Ci zo. Mate. Hong tua ci simmawh mahmah uh khatvei zong zu dawn nawn kei ning. Khawng ci leng maw, ahi thei luai a mate. Ka puten tung hak hong cih ge, heh luai in tu kum peuhmah hun man ding khawng ci gemgam lelleng. Ahi thei lo hi lo pi a mate. Siapan tuang cih mahmah khatvei zong kikhop om simin hong mu lo peuhmah in om nawn kei in teh heh lua ing. Kang ci-in a mai a tulin lenden lelleng. Ahi thei lua e. Piangthak lo na mu leh hong kisial nung ei. No sang ka hamphat zawkna uh maw? Leitungah sihna maw, haksatna maw i tuah dingte bel la i sak mah bangin a siapha i tuah ding i sunsiah theih om kei, i veka i tuah dingte khi piangthak, piangthak lo. Ahi zonga ko piangthakte tawh no a a kibat lohna pen leitung hamsapi a tawnkhawm tektek pen ko leitungah om laitaka zong vantung nopna ciamkhol khin ka hi ve. Leitungah la vantung nopna ciam ding, tawntung nopna la ngah lailai ding. Piangthak lote bel bangbang ci-in a kiphasak pangphang phial zongun leitungah la tawntung nopna ciam kha lo, vantung la ngah lo lai ding ahih ciangin hehpihhuai mahmah e. America, Australia khawng sang vantung tun ding uthuai zaw thamtham e. Teh theih zong hi lo ei ve. Tawntung i cih telkhial leng a kikhel thei hi nawn lo ei ve. Ahi zongah vantung bek hi lo a, hih leitungah zong Topa Jesu in ah i maizum nang liahkhuhsakin i lenggah zung luangsak hi ve aw. Topa in i maizumna teng liahkhuh ciang maw a nopdan khatvei bang. Thusim teng zong genkhia suk ziahziah mai ne maw. Khatvei Lanva ah a cialpi bawla Lamka mun khat a pai. Cialpi neih ziahziah. Kikhop tawp ciang nupi khat in hong no setin, "Nang maw khamkhual a tih pen uh," ci amau Teizang khua ahih cianga, "Hi mai ngei pi," ci-in ah. Ka tapa a no lai-a VBS, Vacation Bible School, khualum hun cianga naupang sangkhak hun ciang Lai Siangtho Pasian thu kilhna. Tutak a sawl zo lo, khamkhual in hong va taw ci, ci mawk. Ei hang khawngah Pasian thu ngai lo khawng om na na hi dan. Ang tua khempeuh Pasian a hoih ang liahkhuhsak ta hi. Topa hoih dan maw, ka teci pang kei leng maw, min kham thei hih ngei a zong mu nawn lo e. Lamdang sa uh e. Teci pang kei leng min innkuan haksat khawng a tuak ngei lo bang khawng tua tu e. Teci pang kei leng min sum haksat khawng a tuak ngei lo bang ang tua te. Mi hong hehpih ding ut lo ka hih man ka gen mun lo hi zaw e. Hong hehpih ding Pasian hong hehpih khin ahih cianga. Maw. Mihing kihehpih, mihing kideihsak khawng bel sawt khan lo, thei lo khin lel ni uh te. Khatvei ka ute khat uh, ka ute uh sia khat om in ah, nak pahtawi lua uh gua tawh a lot sang kei uh leh ka papi in ah, na sang lot lo kei vo, na khiat uh ciang na lua in cei ci. Mihing a pen tua dan lele. Ahi zong hong hehpih ding Pasian hong hehpih leh maw. Pasian in hong liahkhuh ciang en a gen hi kei leng min khamtheih hih ngei hih lam zong thei lo phial zen hi ve uh. En a gen hi kei leng sum haksat khawng nei ngei hih lam zong min thei lo phial. Tua zah a Topa in Kana mopawi a te dan a no zong hong liahkhuh nuam. Leitungah zong na maizum ding hong liahkhuh dingin lungdamna hong pia nuam. Tawntungah zong Pa Pasian mai-ah thukhenna na tuah uh ciang maw. Leitungah bel kineih khem thei e. Ahi luanluan dan a om thei e. Biakna vai zong kineih khem thei e. A sit a sit lo pen, a tuh le a sit pen kitel haksa mahmah e leitungah. Ahi zongah leitung hi lo, tawntung, nisim a hong mu gige pa mai-ah thukhen a i din taktak ciang i sungtawng hong mu pan maw. I kamsiamte nungah i khuak a kipei pen a mu pan, i khuak a kipei pen tungtawn a thu hong khen ciang i maizum lo ding. A hang tua ciang nangawn a dingah Jesu in leitung bek hi lo, vantungah zong liahkhuh ning a ci hi. Kei hoihna hong koppih ning. In lenggahzu bangin na lungdamna uh hong luangsak ning. Tua them hong gen lai ning, hong zo ta ning. Jacob, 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 Pasian in thupha a piak dingah a dotna dawng, a dotna na thei lai uh hia? A min Israel a kikhen ding cianga bang a le dotna? Na min bang hiam ci sese ve maw? Vantung leitung a bawl Pasian, na khempeuh a thei Pasian in Jacob min thei lo maw? Na min bang hiam cih thingthiang pen Pasian dot dinga maina lua hi le kilawm mawte. Aksi bangzah pha hiam khawng ci leh, tua na theih leh thupha hong pia ning khawng ci leh, hi thei le kilawm mawte. Na ci uh hia? Na sungpa khem ding dan na ngian bangzah nei khawng ci leh, Laban khem den kei ai cianga. Ko Zo ngian pawlkhat le Kawl ngian thum khawng ci leh, ai thei thu, ai thei e maw. In India sumbawl a ka zinna pan, ka la ngian zong pawlkhat khawng ci leh, ai thei thei. Ai hang tua a dotna pen Pasian in ah deihna nei a dot hi in ah. Na min bang hiam cih a kidot tawp pen maw? A pa Isaac khem ding a pai a, a pa tung pan u pen za thupha sang ding a pai a, na khut ka lawng ciang lah Esau khut bang e, na aw lah Jacob a bang e, na min bang hiam ci ve a pan. Tua cih leh ka min Esau hi, thupha ngah. A pa mit tawh bangmah mu lo ai cia khem zo. Tun bel vantung leitung a bawl, a i mu ngei lo, leitung khempeuh a mu Pasian khem thei nawn lo. Na min bang hiam cih kidong kik ta. Tua ciang zuau phuak thei nawn lo. Ka min Jacob hi, zuau phuak pa hi ngei, khem hat pa ing a cih ciang, tunin na min Israel hi ta ding a, thupha kong pia ding hi. Pasian mai-ah kineih khem lo a, Topa hih bang hi ngei, hih bang hi ngei, nong sang zo tam? Nang na khempeuh theite cin ki-ap leng maw? Lungdam ken, hong khel ning. Na min hong khel ning, na nunzia hong khel ning. Vantung bek hi lo, leitungah zong thupha hi ni teng si thei a maw Topa'n. Tua Jesu hi ei kong puak uh tutung. Na deih uh leh no a hi. Na deih kei uh leh Anna inn ah mah hong lut teitei kei inteh. Na deih uh leh no a hi. Na deih kei uh leh Anna inn hong lut teitei kei inteh. Jesu in a kiuh kong pen, kong ka kiuh a hong hon khempeuh kiang ka lut ding hi a cih pen, a sung lamah a honna om hi, a pualam pan om lo. A sunglam bek a om hi. na hon nop leh manglutin na nuntakna hong khel ding hi. Lai Siangtho ah lungdamna Topa Jesu in a gen thu nih om a, khatna, mi a pianthak ciang vantungah vantung mite mai-ah lungdamna om ci ei. A gennopna pen vantung mite mai-a tu tokhom a tu Pa Pasian ahi ciang Pa Pasian lungdam mahmah ci ei. Pasian lungdam in pawi bawl vantungah na pianthak ngeingei leh leitungah nang a dinga Pasian sungah om lungdamna hong pia lailai ding. Tua na deih uh leh tuni-in ah na sang unla thu ngen khawm ding hi hang. Na deih kei uh leh bel no a hi, na san loh thei uh hi. Ahi zong na deih uh leh kei nuntakna hong khel, sawltak Paul nuntakna a khel, Kana mopawi a nupate maizum ding a liahkhuh a, lenggah zukhum mahmah a pia. Na nuntakna, na maizumna hong liahkhuhsak thei a, lenggah zukhum hong pia thei Pasian kiang thu ngen khawm nuam ih man i vekin dingin a maw, hehpihna tawh. I vekin dingin mitsi ni. Topa kiang ka nuntakna pia nuam ing. Leitung ah lah Kana mopawi a te bangin ka maizumna hong liahsak ding a, lenggah zukhum bangin ka nuntakna thupha hong hisak ding a, vantung tokhom lah hong pia lai ding. Tua Topa kiang ka nuntakna pia nuam ing a cite, hehpihna tawh na khut hong lik unla thu hong ngetsak nuam ing maw. Lungdam hong mu ing. Kim le pamte et kul kei, dena Jacob a mu Pasian in hong mu hi. Lungdam, lungdam, Topan thupha hong pia hen. Thu hong ngen ning, ka thunget khit ciangin i worship ten worship nung makaih nop uh leh no thu in teh aw. Thu ngen ning. Vanglian Pasian aw, maizum sese lo a, kei hih bang hi ngei Pasian aw, ci a, a hihna bangun tunin na mai-ah khut hong likte hong thupi simsak inla, kei hong zahtakte ka zahtak ding, hong simmawhte ka simmawh ding a ci Pasian in ah hong zahtaksak inla Topa aw, a lamet sangun zong na hoihna tamzaw sem na musak inla, pianthakna hong piaksak inla, Kha Siangtho in mi lungsim hei, mawhna phawk, Jesu hong um hong sangsak thei ka cih mah bangun na kisangsak inla, tua tungtawnin nuntakna a khum mahmah guntui banga luangkhia ding thupha hong piaksak in. A kim a pam ah amau a thei ngeite in zong tuzawh kum 10 khit ciang lamdang tak ei ci a, lipkhap lianga na hoihna hangin a zahtak dingun thupha hong piaksak in Topa aw. Bangmah hi lote mi khat ahi dinga a bawl thei Pasian na hih man lungdam kong ko hi. Tuni a khut hong likte khensatna neuno hi kha inteh, nang thupi sim lecin gah tampi suang ding man lungdam kong ko uh a, thupha hong piaksak in Topa aw. Jesu min tawh kong thum hi. Amen. Ka lungdam Topa, kei nong it manin. Ka lungdam lua Topa, kei nong hehpih man. Ka lungdam nong piak